Jadi kita Bang Eka. Oke, boleh. Tadi kita habis sesi foto, habis riding santai, kita muter-muter daerah Argentina. Kita berakhir di daerah mana ini? Di daerah Turki ya. Akhirnya kita sesi foto dulu di daerah Turki. Balik lagi ke Jepang. Langsung kita menuju ke Hokkaido, Jepang. Kita lihat aja, kita tunggu. Kemana kita? Hokkaido, Jepang. Kita ke Hokkaido.
time we were standing on the rooftop. You shone as bright as the city before us. Now tell me you Selamat datang di feel kafe terbaru kami. Kami menawarkan ada Osaka Stick. Jadi tadi kita habis riding santai daerah kisaran daerah mana tadi? Argentina. Terus sekarang melipir ke daerah Hokkaido, Jepang. Mantap. Jadi sticknya yang menu-menunya ada Osaka Stick, namanya Osaka Stick, ada apa ini? Tenderloin, sirloin, rib eye. Jadi kita mau sarapan pagi di sini. Kita juga ngasih harga spesial buat kalian semua yang ada di area Alam Sutra. Alam Sutra. Khusus kalian diskonnya 25%. Oh, diskon banyak nih sama kentang ya. Free mojito. Now tell me you feel it, tell me you know it, tell me you're cold and tell me I'm water. And you Mentari pagi ibu kota. Ibu kota. Ibu kota ya. Ya malu lah, kita bukan orang daerah sini nih. Kota Tangerang, bukan ibu kota. Kita di daerah Kota Tangerang. Orang nyebutnya di sini apa? Apa? Coba. Nah, jadi untuk lo semua yang lagi riding di daerah sini, lo bisa mampir-mampir di kafe kita. Ini buka berapa bulan kita? Masuk 4 bulan. Masuk 4 bulan. Jadi mau 5 bulan kita buka kafe ini. Ayo ditunggu semuanya. Harganya murah meriah, Diskonnya 25%. diskonnya 25%. Dan lo semua juga apa? Dan sambil menunggu kita santap pagi, Mari cemilin. mari kita cemilin kentang. Iya. Sip. Oke. Bye. Lapar, Mas. Mantap. Cuman kurang nasi. you just keep around it. Days of thunder I hear, they come when you're near. Why must all that I touch always fall into